Barita ni si Haji Panukunan. Di botohodo manang ahan na hula, adorang somangan narian usurak majolo akan nama sehari-hari dungi mangan mau dung salpu tiki tutu dungi lau mau dung bodari ubege akat turi-turian ima manggohi akan narumar di paksia jagaku nahurangi dan tak tahun hinauli ni akat turi-turiani sudedoi sebokon ende-ende naswada nian sia surat di Puskin ujung di bulan Oktober 10/8/24. Hata patu jolona tu takas do dihaholongi aka oputa si jojolo tubuh hasitongan jala dihagigihon nasohum to gulo di tiop rohana sida nasotu pamalua sian uhuman akan mangulau nagiduk dohok na jahat tuwaka dongan najolma nang pe di bagasan hasi pele beguon na sida adong do di panggorak ni rohana na manuro mabai na denggan dohok na mangurai mangulau nasohum tuwaka na tading maetek ma na tumakasi diodolhon songon tu siaji panukunan na dituri-turianon adong do tutu de baturi-turiani sobokot ende-ende nauli nasoada anian ala nal di patuduhon disihin nauli ni hasitongan ho ni pada ni namardongan aka padohanido deba songon nakolot idaon manang begeon alai di deba turi-turian say tagida dopi akka mutiara ni parawaon na maghilong-hilong songonot do padok ni sada upama ni oputa sidakka ni arirang nasotupa sirang ho sia nau saleleng hosa di gom-gom badan ima janji pagdongan saripeon na tutu situtu di tiop togu jala holan hamatian do manirang asa danga dong begeota hata sirang diaka turi-turian nauli na tininggalon niaka oputa sobokan ende-ende naswada aniat do turi-turianon.